Hallelujah. Tuzan zong caan ṭha caan sunglawi a kan zaangfahtu Bawipa min thangṭhat si ko seh. Hika hin MCBC Khrihfabu Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh kai lawm tuk. Cun lenglei in Khrihfabu dang zong Khrih ah u le nau vialte tuzan ah Khrih thawngṭha i hrawm dingah a rak chuakmi vialte Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Bawipa a ṭha tuk hringhran nan sinah nizan kha dam tein Bawipa lamhruainak thawngin ka hong phan kho. I pastor pa le pastor nu le hika hin ka nu Anthony nu ti airport ah nan rak ka don nan cungah kai lawm tuk ti kha van chim ka duh. Asiah cun Bible kan kau colh hna lai. Isaiah dal hnih Isaiah dal hnih caang 20 le caang hnih ka rel lai. Isaiah dal hnih caang 20 le caang hnih ka rel lai. Thih thiammi minung cu i bochan hna hlah u, zeihmanh an ṭhathnem ṭung lo. Thih thiammi minung cu i bochan hna hlah u ti, zeihmanh an ṭhathnem ṭung lo tiah ti. Cathiang kan relmi Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Tuzan i kan chim dingmi thawngṭha kan i ruahṭi dingmi cu mi he kan i pehtlaihnak ah thil kan duh lo ning in a cang tawn, kan ton tawn. Ngaihchiatnak kan ton tawn, fahnak kan ton tawn. Cu kan tonmi kha zeitindah kan zohkhenh khawh lai timi kha tuzan ah kan i ruahṭi dingmi cu si lai. Ka van nolh ṭhan lai. Minung kan nunnak ah hin pakhat le pakhat kan i pehtlaihnak ah kan duh lo ning in thil kan ton tawnmi um. Ngaihchiatnak kan ton tawn. Cu ngaihchiatnak kan ton tikah zeitindah kan zohkhenh khawh lai timi kha tuzan ah fak deuh in zohṭi dingah Jesuh min kan sawm hna. Atu i ka van relmi Cathiang nih fiang taktak in a chimmi cu thih a thiammi minung cu i bochan hna hlah u ti. Thih a thiammi minung cu i bochan hna hlah u, zeihmanh an ṭhathnem ṭung lo tiah a ti. Cucaah cun tuzan ah Jesuh Khrih min in thazaang pek kan duhmi hna cu aho paoh hi daw dih hna u, asinain Pathian lawnglawng hi kan i bochan dingmi cu si ti kha chim ka duh. Aho paoh daw dih hna, aho paoh kha va daw dih ko hna, asinain Pathian lawnglawng hi kan i bochan dingmi cu si. Zeicahtiah minung cu a tuan a tlai lawnglawng a si. Minung cu aho paoh kan si, a thi dingmi lawngte kan si. Vawlei ah hin zungzal a nung dingmi ahohmanh kan um lo. Vawlei hi kan kaltak te dingmi lawngte a si. A tuan le tlai lawnglawng kan si. Mah caah cun a hmun dingmi hi Pathian lawnglawng hi kan i bochan dingmi a si ti kha Cathiang nih hin a kan cawnpiakmi cu si. Zeicahtiah minung tampi cu Pathian i bochan loin minung kan i bochan tawn hna. Minung kan i bochan hna tikah cu kan i bochanmi minung nih cun a kan deuh tawn. Cu kan i bochanmi minung nih cun kan lung a kan fahter tawn. Cu kan i bochanmi minung nih cun kan nunnak ah fahnak a kan pek tawn. Cu kan i bochanmi minung nih cun a kan kaltak tawn. Cucaah cun Cathiang nih thih a thiammi minung cu i bochan hna hlah ti, zeihmanh an ṭhathnem lo tiah a ti. Cucaah tuzan a rami vialte hna a pakhatnak ah minung hi kan i bochan dingmi si lo, Pathian lawnglawng hi kan i bochan dingmi a si ti kha tuzan zongah von nolh ṭhan ka duh. A ruang cu minung tampi cu mi nih kan ngeih a kan chiatter ruangah khin mi remlonak, mi cungah lungfahnak thongah kan tla lengmang tawn. A ruang cu kan rak i zohchihmi minung nih khan a rak kan deuh tawn. Kan rak bawmhmi minung hna nih khan an rak kan rawi tawn. Kan rak bawmhmi, kan rak dawtmi hna minung, kan rak zohkhenhmi hna minung. kan thinlung kha fahnak in a khat. Zeiruang thlen na thinlung kha fahnak a khah? Na rak dawt tukmi minung, na rak bawmhmi minung hna nih khan na duh ning in an i bawmh lo tikah, na duh ning in na cungah an tuah lo tikah cun nangmah le nangmah kha na thinlung kha fahnak in a khat. Cucaah tuzan ah kanmah pumpak hi van i hlat ṭhan u sih law, kanmah pumpak hi bia van i hal ṭhan u sih law, mi pakhat nih na ngeih an i chiatter bal maw? Na ruah bal lomi minung nih khin an i rawi bal maw timi kha bia i hal tuah hna u sih tiah tuzan ah Jesuh min kan sawm hna. Nangmah le nangmah nei hal dingmi cu mi pakhat nih na lung an in fahter bal maw? Asiloah na ruah lo tukmi minung nih khin an i rawi bal maw? An i hleng bal maw? Timi kha i hal tuah hna u sih. A ruang cu a luan ciami kan tonmi a ṭhat lo ruangah khin midang bawmh duhnak te hna kan nei ti lo. Tahchunhnak ah a luan ciami ah mi pakhat nih leiba an cawi an cham ti lo. Cu ruangah cun midang kha leiba an i cawi tikah cawih na duh ti hna lo. Zei ruang ah dah cawih na duh ti hna lo tiah cun a luan ciami ah khan mi nih an i hlen bal. Mi nih an i hlen bal caah khan cu an i hlenmi nih cun na thinlung kha a fahter peng caah khan mi nih tangka an i cawi ṭhan tikah na cawih duh ti hna lo ruang cu an ka hlen hoi ko la timi kha na rak ruat. Cucaah cun mi bawmh, mi cawih kha na duh ti hna lo. Zei ruangah a luan ciami caan ah fahnak na ton bal ruangah khan a hnu ah cun cu fahnak ruangah cun mi bawmh hmanh kha na duh ti hna lo. Kha tahchunhnak ka lak rih lai. Kan naunu pakhat kha thlacamnak tlang ah a rak ra i a ka timi cu kei cu pa hi ka zum ti hna lo a ka ti. Cucaah cun va zong ka nei la lo a ka ti. Zei ruangah tiah ka hal la a ka timi cu darling ka ngei le kum li chung kan i duh a ti. Kan ṭhit bak lai a ka ti. Keimah zong nih a nupi ka si te lai ti bak ah hin kai ruah tuk cang a ka ti. Asinain Laitlang bak ah a tlung le nupi ṭhi ko a ka ti. Mah ca cun pa vialte hi ka zum ti hna lo ti. Cun va zong ka nei ti la lo. Sorry, va cu a nei bal lo na mu. Va hi ka nei ti ka nei la lo tiah a ti. Cucu zei ruang ah dah a chim ti si ahcun a tonmi a ṭhat lo ruangah khan padang zong nih an ka hlen ko lai timi ruahnak kha a nei cang. Minung tampi cu kan rak tonmi a ṭhat lo ruangah khan minung dang zong kha kan bawm duh ti hna lo. Midang zong kha kan zohkhenh duh ti hna lo. Kan tonmi a rak ṭhat lo ruangah. Cucaah cun cu kan tonmi a ṭha lomi kan thinlung kha a dam hlan ahcun midang he kan i pehtlaihnak zong kha a ṭha kho hlei lo. Kha tahchunhnak kan chimh hna lai mu. Phundang in nan ka ruat lai lo. Khrihfabu ah Khrihfabu ah nan um i Khrihfabu cungah nan lung a fak hnga. Nan lung a fak i lungfah ruang bak ah Khrihfabu nan chuak. Lungfah ruang bak ah Khrihfabu ah nan chuak i Khrihfabu dang ah nan va lut. Mah nan va luhnak zongah khan nan buai ṭhiamṭhiam lai. Zeiruangah thinlung a dam lo bu he thinlung a hmaan lo bu he nan chuah ca khan khattelei nan va kalnak zongah khan midang he nan i pehtlaihnak a ṭha hlei lo. Zei ruangah dah tiah cun mi pakhat he kan i pehtlaihnak a ṭhat lomi kha ṭhatnak ser ta loin remh ta loin kan kaltak riangmang i pehtlaihnak dang kan va sermi nih khan cu thinlung a hma he cun a dam lomi he midang nei pehtlaihnak ruang midang na vai pehtlaihnak zong ah khan a hma ṭhiamṭhiam. Bawipa zaangfahnak in khual ka tlawng ngai i Khrihfabu pakhat ah ka va phan. Mah ka va phak ahcun ka tonmi kan chimh hna lai. Dawng khat kha Khrihfabu in an chuak. Khrihfabu in an chuak i zei ah dah an chuak ti si ahcun an pastor pa nih khan khual an nei i Khrihfa upa a si. Khual an neihmi sinah khan amah hi kan Khrihfa upa a si tiah meisat a philh. Meisat ti cu zeitin thla ka van chim hnga? Theihhngalhnak tuah kha a philh. A thinhang tuk. A thinhang tuk le mah kan pastor nih hin Khrihfa upa pakhat bak simi khual a rak ra bakmi rawl kan ei ṭi bak ko mi anih hi kan Khrihfa upa a si ve tiah a ka ti lomi hi mah pastor pa hi a hmaan bak lo. Mah ca cun hika Khrihfabu kum ti la lo ti la chuak. Lungfah taktak bu he a chuak le Khrihfabu dang ah a va lut. Khrihfabu dang a va lut i lungfah bu le thinhun bu, ngaihchiat bu he Khrihfabu dang a va luh caah khan khi ka zong ah khan a ṭha hlei lo. A va luhnak zong ah khan cu a va luhnak hi an pastor he zong khan an rak i ti kho lo. A donghnak ah kir ṭhan. Kha. A luan ciami na tonmi a ṭhat lo ruangah khan minung tampi cu kan thinlung kha a dam kho ti lo. Cu tikah Pathian nih a kan timhpiakmi chungah khan kan nung kho ti lo. Kan lungput a ṭhat ti lo hnu ahcun Pathian nih a kan timhpiakmi chungah khan kan lut kho ti lo. Cu lawng si loin na thinlung put a ṭhat lo ahcun Pathian kha thlarau le biatak in na bia kho ti lo. Cucaah tuzan ah kan thinlung hi i hlet hna u si ti kha Jesuh min kan sawm hna. Minung mi cung i thinhunnak, lungfahnak he nei pehtlaihnak kha na donghter ahcun cu nih cun midang he nei pehtlaihnak zong kha a ṭhih ṭhiamṭhiam lai i cu thinlung he cun midang he nei pehtlaihnak zong kha a rawk ṭhiamṭhiam lai timi te kha philh hna hlah u sih. Cucu nihin ah hin kan ton ngaimi thil a si. Cucu zei ruang ah dah a si ti si ahcun Pathian i bochan loin minung kan rak i bochan ruangah cu thil cu kan rak tonmi thil si. A taktak ahcun mah bantuk thil kan tonmi te hna hi Pathian rak i bochan hna u sih law, minung i bochan hna hlah u sih law, kan cung i a ṭha lei in a kan lehrulh lo hmanh ah kan lung a fak la lo cu. Mi nih lei a kan bat, a kan cham kho ti lo. Pathian nei bochan ahcun aw, amah nih a ka cham khawh lo zongah Bawipa nih a ka cham te ko lai tiah Bawipa nei bochan ahcun na lung a fak la lo cu an cham khawh tu lo zongah. Atu cu minung kan i bochan hna tikah kan cungah an tuah hnga dingmi an tuah lo tikah cun kan lung a fak cang cu. Cunih cun pehtlaihnak vialte a hrawh dih. Kha tahchunhnak kan lak ṭhan hna lai. A luan ciami kum hnih ah a si i kan unaupa kha thlacamnak tlang ah a rak ra. A rak ra i ni 20 le ni khat rawl a rak ul. Khuaruahhar tukmi cu kanmah Thantlang Hakha bak si ko nain Tidim lei kan unau Zomi lei pastor nih a rak chiah thlacamnak tlang ah. Ka khuaruahhar tuk. Zeitindah Thantlang Hakha si komi kha Zomi lei Tidim lei pastor pa nih khan a rak bom i thlacamnak tlang ah a rak chiah. Zeitindah nangmah hi kan unau Tidim lei Zomi lei in na va phak ning cu si tiah ka ti le a ka timi cu Thantlang Hakha nih cun an ka bawm duh lo a ka ti. Thantlang Hakha nih cun an ka bawm duh lo i Tidim lei Zomi lei nih an ka bawmh i anmah sinah pei a thla thla in ka va um cu a ti. Annih Thulsa ah khin Tidim lei Zomi lei nih khin zu dingmi zohkhenhnak camp an nei ve. Cu ka ah cun a va um i thla hnih thla thum va um. Ma cu hnu cun pastor pa nih cun anmah a zohkhenhmi zuri camp i a zohkhenhmi minung pakua pahra pi khi a van ratpi hna thlacamnak tlang ah cun mah kan unau pa zong cu a rak i tel ve. Le anih kha kir a duh ti lo. Kha camp ah khan kir a duh ti lo i mah thlacamnak tlang ah khan tan a duh. Tan a duh ca khan thla kan campiak i Bawipa nih ni 20 le ni kha rawh ul seh tiah a ti i a dang vialte cu pastor pa nih a tlunpi dih hna. Amah lawnglawng kha a tang i amah cu ni 20 le ni khat rawh ul in thla a cam. Rawl in thla a cam i cu thlacam a van i lim ah khan sampiuh le suphang te kha ka pek hna la a ka timi cu rak ka zoh ko a ka ti le hitin ka zoh ko hi na ka hmu ka lo maw a ka ti kan hmuh ko ka ti ka der tuk i ma cha cun he food stamp ka nei caw ru va caw a ka ti la ka timi cu a atu cu ni 21 nei lim ka long bak a si ca hin caw ru cu din a ngah rih lo ka ti va caw ko a ka ti le a kan pe kho bak rih lo A ruang cu ṭih a nung tuk. Ni 21 ruh ul khawh ka i cawmei ruh hang din cu ṭih a nung tuk. Mah ca cun kan pe kho rih lo ka ti. A si ahcun zeitik ah na ka pek khawh te la ka ti. La caan ka zoh te lai. Na paw hna zeidah a lawh, na zunzun kal hna, na ek ek kal hna kan zoh chom lai i cu tikah a herh si le kan chumh piak te ko lai tiah ka ti. A food stamp cu ka pek ṭhan. A um i sau nawn kha a van i cong. A ka timi cu ṭhulsa kir le ka huam ti lo a ka ti. Mah cah cun rian hong ka kawl piak a ka ti. Rian hong ka kawl piak a ti. Zei rian thlen na thiam tiah ka hal. Susi ka thiam tuk a ka ti. A ṭha tuk siah cun susi na thiam ahcun susi Dawr neimi ka theihmi hna an um i hika tlang ah thlacamnak rat a duh i a dawr zohkhenh piak a duhmi an um caah anmah cu ka chawnh hna lai i na va ṭuan huam la maw ka ti. Ah kai lawm tuk ka ṭuan huam tuk la ka ti. Mah tikah ka chawnh hna ka u le bantuk in ka zohmi hna minung pahnih an um i anmah nupa cu ka chawnh hna kha thlacamnak tlang rat nan duh si ko lo maw ka ti hna si an ti. Nan susi dawr a zohkhenhtu ding minung kan hmuh piak hna hi ka ti le an i lawm tuk le a ID kha rak kan kua colh air ticket kan phiat piak colh la le rak ra se ti an ti le a ID cu a ka pek le hman kan thlak le air ticket zong an cawk piak dih cang le a ka timi cu a kha Mengku phundang an ruat hlah. Dallas ah khin ka thilri hna um le ka vei lak pah la Dallas ah zan khat zan hnih ka riak la le cun vei susi ṭuannak ding ah cun ka va kal bak ko la a ka ti le e ka ti le Dallas a va phan mah cun phone ka chawnh le atu bak hi ka phone a tlau a ka ti phone number dang in a ka chawnh tak ka phone tlau le susi ṭuan a duhmi bawmh a duhmi hna sinah khan phone ka neih lo ah kal kho ding ka si ti lo mah ca cun zaangfahnak tein phone rak ka cawk piak u law ka ṭuan hmasa mi bak in kan cham hna la a ka ti le vei mu ka chim thiam lo kei cu ka aw a hrang hi aw anih cu a aw an nem tuk ning amak a aw an nem tuk vei mu tangka te kha rak ka chuah piak ta law ka ṭuan bak in kan pek la Keimah cu na ka theih ko khah. Bawmtu hmanh zong ka nei lo khah. Thantlang Hakha hmanh neng ka bawm lo i Zomi sin bak ah ka va um kha na ka theih ko khah ti. A aw a nem tuk ning hi kai zumh bak ko. Ka dawt kha a si ahcun bank ka zong a neih lo caah khan Walmart to Walmart timi case kuatnak bak hin kan nupa in kan va kal le Walmart to Walmart ahcun phone cawknak ding cu tangka kan va kuat. Kan va kuat i a thaizing kip tu cu a kal rua tiah ka rak ruah. A va kalnak ding nupa nih an van ka chawnh le ya atu tiang kan mipa cu a phak ṭung lo an ka ti. Zeitindah si hnga tiah ka ti a falai maw an delay hnga tiah ka ti ka chawnh ahcun phone chawnh khawh si ti lo. A rak kan thlen diam cang. Hmuh khawh si ti lo. Kha kha ka u le pahnih zong air ticket an cawk piakmi vialte an sung dih. Kanmah zong cu kan i zumh ve le cham le cham lo um ti lo. He kha cucu kan tonmi si. Asinain Bawipa kan i bochan tikah cun aw hi thil hi Bawipa nih a onhmi si. Bawipa nih amah nih a kan cham lo zongah a poi lo. A herh a si le Bawipa nih a kan cham te ko lai timi thinlung kha kan thinlung um caah khan kha ka upa cungah khan lungfahnak zeihmanh ka nei lo. Thinhunnak ka nei lo. Zei ruangah amah nih a ka cham dingmi kha kai ruahchan lo. Ka pek lio hrimhrim ah khan a ka cham te lai timi ruahnak he ka pekmi si lo. A ka cham te lai timi lungput he ka pekmi si lo. Cucaah cu kha bantukin a ka hlen ko nain a cungah lungfahnak zeihmanh ka nei lo. Zeiruang dah mi cungah hin kan lungfah? Zeiruang dah mi cung hin kan thin a hun tawn? Bawipa kan i bochan lo ruang lengmang ah si cu. Kan dawt tukmi hna nih a kan dawt lo ti kan lungfak cu. Fah ding si lo. Amah nih an dawt lo zong Bawipa nih an dawt ko. Amen. Anmah nih an i cawimi tangka kha an i cham lo zongah Bawipa nih an let in an cham khawh ko. Asinain Bawipa kan i bochan lo caah khan a kan hlengtu cungah kan lung a fak peng ni hin ni tiang. Kan rak dawtmi hna minung nih a kan dawt lo tikah an cungah kan nge a chia peng rih. Kan rak cawmmi hna, kan rak zohkhenhmi minung hna nih a kan upat lo tikah kan lung a fak peng rih. Cucu Pathian kan i bochan lo caah a si. Bawipa kan i bochan lo caah a si. Cucaah cun philh hlah, minung cu hramthawknak kan ngei, donghnak kan ngei. Pathian cu hramthawknak zong a ngei lo, donghnak zong a ngei lomi si caah hin Pathian lawnglawng i bochan hna usih ti kha Jesuh min kan sawm hna. Pahnihnak ka tonmi, tuzan cu ka tonmi tete kan khan hna lai. Pahnihnak ah Thlacamnak tlang cu nan theih bantukin minung hi a phunphun an ra. Minung hi hi tluk mah phun kan rak tam timi hi mah thlacamnak tlang ka um nua kai fiang. Zia ai den khawh ning, hmuh ning ai den khawh ning, ruah ning ai den khawh ning, u le nau zong kan i den khawh ning, nu le fa, pa le fa zong kan ziaza a rak i den khawh ning hi mah khi thlacamnak tlang ka um hna pei minung hi a phun kan rak tling timi hi kai fiang. Kan unau pa rak ra e. Rian ka an chuah lengmang zu a din tuknak ah khan rian an chuah lengmang. Rian khat hnu rian khat ah ai chuak. A donghnak ah cun coffee a dingmi pungsan khan coffee dur in khan zu kha a phoh le zu palang in ka din ahcun Rian ka ṭuannak manager le supervisor nih an ka hmuh lai i rian an ka phuah lai ti a phan caah khan coffee dur te kha thuku coffee dur te in khan zu kha a tlen zu palang ka hlonh le coffee a ding pungsan khin su si a leih pah in coffee a ding pungsan tein zu te cu coffee dur in a din hlen khawh si lo cu a ri tuk tikah cun coffee si lo cu. Anih nih cu ka hlen khawh hna tiah ruah cu mu. A ri tuk i manager nih bia ruahmi kha a ping palo lawng te a rak leh tikah cun manager nih au i va lawi ti ko rak ra ti hlah ti. Ma cu cu bia cu zeitindah a thei tiah cu mu. Zu a rit tuk cang cah khan vawlawi le ra ti hlah ti a theihmi kha vawlawi le rak ra ti hlah ti a timi kha zeitindah cu ka upa nih a theih tiah cun na samai lingfei ṭha tuk le kan uar tuk ti na thei. Na samai lingfei a ṭha tuk le kan uar tuk cu cah cun vai tuni cu vai din ti na theih. A thaizing va kal ṭhan le yan ni zan ah kan phuah cang kha te rak ti kha. A rit tuk ca khan a phuahmi hmanh kha smiling fei na ngei tuk le kan uar tuk tiin a theih le nihin tu cu na ba tuk cang la vei din ko tiin a theih nih a rak phuahmi si. Mah tluk cun zu nih a nunnak kha a uk cangmi si. A phuah tikah khan kalnak a thei ti lo. Kalnak a ngei ti lo le thlacamnak tlang ah a rak ra. A rak ra le a lahkhah zong cu a din na dih tikah cun zeihmanh nei ti lo. Dollar 60 a neih. Dollar 60 a neih le mah ahcun cu dollar 60 in cun ngaikuang nganpi khi zei an ti cu aw. Lobster. Lobster, lobster a van i chawk le a hong. Mah tangka a neihmi te cun lobster a van i chawk le thlacamnak tlang ah cun a rak phan. A ihnak khan ah ihnak khan ka pek i a ihnak khan ah cu a vei din. A vei din i a luak van luak cu thi lawng tein a luak cang. A luak cang tikah a ṭi tuk i a rak ra. A rak ra i zeitindah a si hnga ti thi lawng tin ka luak. Ka tak hi a fah tuk ah hin ka chim thiam ti lo. Mah ca cun ka thi sual lah ti sizung ah kal ka duh emergency in sizung ah kal ka duh zeihmanh le ka nei lo tangka zeihmanh ka nei lo ka neih min mah ka van i cawk cang le zeihmanh ka nei lo cu cah cun sekhan piahnak ah tangka hong ka pe u law ka vei piah la le cun ka dam bakin suhsi ka ṭuan la le kan cham te hna la ti nan thei dih. Emergency kal cu tangka tampi a dih ti nan thei dih. Case kan neih lo ca khan bank card kha kan hmanter la va kal a va kal i mah cun a herhmi paoh kha cu bank card kha va rin ko tiah kan ti. A va rin i tam lak te a hmai zarah a kan thih tak. A hmai zarah a kan thih tak. Minung cu hramthawknak kan nei, donghnak kan nei, bochan awk an tlak lo, bochan awk kan tlak lo. Nikhat khat cu hi vawlei a chuah tak ding lawng te kan si hna. Khakha a ka cham lai timi ruahchannak he bank card kha pe ning law a thi ah khan ka ngeih zong a chia lai cu. A thih ngaihchiat kha cu um ko rih seh mu. Tangka a manmi a ka cham kho lo timi ruangah khan ngaihchiat khawh a si. Sinain kai lawm tuk kai lawmh tukmi pakhat tu cu a thihmi si lo in mu aw a thih hlan te ah dawt khawhnak caan ṭha ka nei. A thih hlan te ah ka upa bawmh khawhnak caan ṭha te hi Bawipa nih a ka pek ka ti le kai lawm tuk. Zei ruangah kan thih hnu ah cun bawmh kan duh kan i ti zongah kan i bawm kho ti la lo cu. Kan thih hnu ah cun i dawt kan duh kan ti zongah kan i daw kho ti lai lo cu. Va le ruak cung te hna i atu ah kan ngaihthiam timi te hna kha a si ding si lo cu. Va le cung te hna i rak ka ngaithiam kan pa ti hal te hna kha a si ding si lo cu. Aw, Bawipa a ṭhat tuk ruangah dawtnak caan ṭha a ka pek. Bawmh khawhnak caan ṭha a ka pek. Hi a ka petu lila zong hi Bawipa a si ko lo maw? Hi ka upa sizung kalnak ding i hmannak tangka a ka petu lila zong hi Bawipa a si ko lo maw? Ka bank chungah tangka a ka rawnpiaktu zong hi Bawipa lila a si ko lo maw? Cucaah cun tuzaan a rak rami hna thazaang pek kan duh hna. Minung cu i bochan hrimhrim hna hlah usih. Tuzaan ah zei kan lawh lai kan hngal lo. Thaizing ah zeidah kan lawh lai ti kan hngal lo. Minung cu Baibal nih pangpar he a kan tahchunh. A par i a uai ṭhanmi kan si. Mah caah cun Pathian lawnglawng hi i bochan ko hna si ti kha Bawipa Jesuh min kan sawm hna. Tahchunhnak ah mi nih tangka an i cawi. An i cawi i hmaizarh ah kan cham te lai an timi an um lai. Hmai kum ah kan i cham te lai timi an um lai. Hmai thla ah kan i cham te lai a timi an um lai. Asinain mah minu mah mipa kha hmaizarh tiang a nun lai timi na hngalh ṭung lo. Chim awk a ṭhat ṭung lo. Kha minu kha mipa kha thaizing zei a lawh lai hmanh na theih ṭung lo si lo maw? Asinain kan hei bochan tuk hna le kan hei coih ko hna. I asinain dawtnak he na bawmh hna cu a ṭha tuk he. Dawtnak he an ka cham khawh lo zongah a poi lo. Bawipa nih a ka cham te ko lai timi lungput he na coih hna cu a ṭha tuk he. Asinain na thinlung fakpi in i check ta. Na lung a fak la maw fak la lo timi kha i check ta. A ruang cu nihin ah a cang ngaimi cu leiba an i cham khawh lo ruangah ai chawn ti lomi tampi an um. Leiba an i cham khawh lo ruangah thah in ai dawimi tampi an um. Cucu keimah nih ka hmuhmi ah ai tel. Kan upa pakhat nih a ka chawnh le atu hi thlacamnak tlang rum a lawng maw a ka ti. Le a mah te lawng ummi khan cu a lawng lo. Hawi he ka um la, hawi he kai fonh la na timi timi na duh ahcun a lawng ko tiah ka ti. A ka lehmi bia te cu a herh ahcun te, a herh ahcun motor chung hmanh ah ka it ko la. Ka rat hrimhrim a hau, ka rat lo ahcun a si kho ti lo hih tiah a ti. A a si cun rak ra ko ka ti le motor bak nazi pakua mong a si. A umnak inn thlacamnak tlang cu nazi pakua hrawng mong a si. Ma cucu a rak ra. A rak ra i zeidah a tonmi a si ti si ahcun mi pakhat nih tangka a cawi. Tangka a cawi i dollar thong 20 reng lo a cawi. A cawi la timi cu mah mipa nih khan hmaizar ah kan cham te la tiah a ti le check in a ṭial piak. A cawi. Zarhkhat ah khan a cham ti lo. Cu hnu ah cun hong ka ngang rih, thlakhat ah cu kan thlakhat hnu ah kan cham te la a ti. A van ngan ṭhan le thlakhat hnu ah khan a cham ti lo. A cham ti lo tikah ziah na ka cham lo, kan cham la na ka ti kha teh a ti tikah cu a coihmi pa bak nih cun zei ruangah thla mi sinah mah mi pa nih tangka a ka cawi tiah na hei ka ti a ti. Kha atu cu a coihmi pa nih si lo, a cawitu pa nih si lo maw, a coihmi pa nih kan a tlerh. Nan van fiang ko lo maw? Kha dawtnak in a va coih, a va coih ko nan cham ṭhan nih ai ruahchan tuk ruang khan a hal lengmang mi si cu mu. Zarhkhat ah khan ai ruahchan tuk a ka cham la timi a hal, a pe lo. Hong ka ngang riat ti thlakhat a ngan a pek lo tik ah khan cu mi pa bak nih a rak i thawh riangmang le zei ruang thla mi sin te na ah mah mi pa nih khin tangka a ka cawi le a ka cham lo na hei ka ti, kan thah la rak ti ko. Mah bak ah cun a thin kha a linh bak in lin ka hei coih mi pa lila nih zei ruangah dah mah bantuk bia cu ka cungah a chim? Zei ruangah dah ka hei coih mi pa hna nih keimah cu kan thah la ti hna ah a ka tlerh a ti le a lungfah tuk ah hin zan kei hngilh ti lo ti. Zeitindah a ka chimh tiah cun mu, ka hrut dengmang a ka ti, ka hrut dengmang a ka ti le meithal ka nei a ka ti. Meithal ka nei le ka motor ah ka meithal ka chiah le ka kawl ti. A hawi le ka chim u, ka thah ve la. Amah nih maw a ka thah hmasa lai, keimah nih dah ka thah hmasa lai rak chim u tiah a ti hna le an chimh. An chimh tikah khan kha pa nih khan a rak ṭi tuk le a rak zaam diam cang. Anih nih cun bisutol kha a motor trunk vei ah khan a chiah le thah ding bak ah ka dawi ti. Ka dawi lengmang le thlakhat chung ka dawi ti. Nan ka hmu lo ti. Thlakhat chung cu a ti. Ka nupi hmanh nih hin a ka chawn ngam huaha lo ti. Ka fale zong nih an ka ṭih a ti. Ka muihmai, ka umtu an ka zoh ah hin ṭih ka nung tuk le a rak si lai cu a ka ti. Zei ruangah? Lehrul duhnak thinlung, lungfahnak he a nunnak kha a khah tikah cun a nupi le a fale tiang hmanh nih khan an zoh ah khan a pawng um hmanh kha ngamh lo dengdeng tiang tluk an phan. I kan nu nih a ti hin cun na hrut sual ah si kho ti lo ti le mall hna ah ka kalpi ti, shopping mall hna ah ka kalpi, a ka chawhpi nain ti ka thinlung cu mah kong lawng te kha ka ruat ṭhiamṭhiam ti. Asinain nikhat cu ka ruahmi cu ti, aw mah mi pa hi va tong ning law, meithal cun va kap ning law, hei thi seh law ka hei i kap ve la le ka va thi ve hnga le ka nupi le ka fale hi ngakṭah an hei seng ha, zeidah a miak ti ka ruat ti. Cun tahchunhnak ah hi mi pa hi va kap ning law, keimah le keimah hmanh kha vei kap hlah ning law, va thi hlah hmanh ning law, palik nih an ka tlaih hnga i thih hlan lo thong zong an ka thlak khawh men mi si. Zeidah a miak timi kha, a miak kha ka van ruah te khan zeihmanh a miak ka hmu lo ti. Mah ca cun aw zei paoh siah thlacamnak tlang an ti lengmang mi hi va kal ve ko tuah ning tiah ka ti ti. A ka timi cu mah hlan ah hin ti, mah thlacamnak tlang kong hi ka theih lengmang ko nain mah thlacamnak tlang hi cu a sual tukmi lawng kalnak ah ka rel ti. A sual tukmi lawng kalnak ka rel ti, ani a sual lomi ai ruah le sila cu. A sual tukmi, zu a ding tukmi, amah le mah ai tei ti lomi, drug nih a suaimi te pawl hna Paul lawng kalnak ding bak ah ka rel lo mu hei ti cu keimah caan ka ruat bak lo asinain ka si khawh bak ti lo ca ka ra mi si ti asinain ka van ra le pastor ka hmuh hna ti Pastor te hna nih 40 rawl a ulhmi ka hmuh hna. Bible siang kaimi mino tete hna ni 20 le ni khat, ni 14, ni sarih rawl an ulhmi ka hmuh hna. Hi ka tlang ah hin keimah pei a sual bik ka si ko hi tiah ti. A rak rami lakah hin keimah pei a sual bikmi ka rak si ko hi ti ka. Ngaihthiamnak kong ka chim le a rak ka ton colh. Zingkhat cu lei an bettu vialte ka ngaithiam cang hna u timi thawngṭha ka chim le thawngṭha ka chim dih van a ka dawi. A ka dawi. Ka room chungah kan ziatlam ah ka upa hi a ka dawi hnga ka ti. A Bible zong a khan chungah a chia ta bak lo a ka dawi le siangma min ku bia kan ruat ta la ka lung a vai von tuk cang thu ri thu ri ti ka thu le Aw, atu zing thawngṭha na chim ah khan lei an bettu vialte zong ngaithiam hna na ti le kei hi a tam tuk le zeitin thlan na ruah ti. Zakhat si bak lo hi aw ka ti. Thongkhat si bak lo hi aw. Dollar thong 20 reng lo si le hi hi cu Bawipa nih ngaithiam si a ka ti ko la maw ti. A ret ah kan kal cang ti ngaihthiam ding zong ah khan. Zakhat kha cu ngaihthiam khawh fa. Nan thongkhat zong kha van ruah khawh fa. Asinain thongkul cung kha cu Bawipa hmanh nih a ka siat hnga maw ti kha ai lo fah cang mu. Kha. Zeitin thla si la a ka ti. A tlawm lo a ka ti. A tam bak ca hin zeitin thla si la ti. Makha pa lawng kha cu van si seh law ai ning ri a ka ti. A dang a ka bep mian tam tuk rih ti. Tu zingka thawngṭha na chim mi in nawl a ngaimi ka si ding ahcun kha vialte ka ngaihthiam an hau hnga ti. Nan i fiang maw? Mah pa lawng kha lei a ka betmi si lo ti. A dang zong kha a ka betmi kha an tampi caah khan tuzing in thawngṭha na chim ning in cun lei an bettu vialte kha va ngaithiam hna u na ti ning in nawl ka ngeih a si ahcun ka van ngaihthiam hna ding a si cun dollar thong 60 reng lo khi ngaihthiam ding mi an va si hnga ti. Cucu a tam tuk lo maw? Zeitindah a si ti kha a ka hal. Ka timi cu na ngaihthiam hna tikah ka ti. Lei an pettu kha na ngaihthiam hna tikah Bawipa nih an pekmi thluachuah kha dollar thong 60 nih a caw kho la lo. A caw kho la lo. Cucaah cun tuzing ah thazaang pek kan duhmi cu va ngaithiam dih hna. A hlei in kha mipa tangka na coih hlei i kan thatlat zei ruang ah thla midang sin hna ah tangka a ka cawi tiah na va chim tiah an timi pa kha a hlei in va dawh. Bawipa nih an lehrulh lai. Amah nih an cham khawh lomi vialte kha vancung ummi ka pa nih a let in an cham lai tiah ka ti. Cu hnuah caan zeimawzat hong kal hnuah a ka timi cu Bawipa thluachuah cu a ka ti. Ka cungah hin a liam in a liam e ti ka ngaihthiam a ka ti. Kha mipa kha ka ngaihthiam ti. Ka ngaihthiam bak a ka ti. Cu ka van ngaihthiam le cangka in mu ti Bawipa thluachuah cu ka cungah hin a liam in hin a liam ko tiah ti. Kha. Cucaah cun tuzan ah hin zeidah chim ka duh ti si ahcun mi pakhat nih cu bantuk kan i tuahpiak te lai tiah an i ti tikah na duh le nei lawm kho ko lawmh cu mu. Asinain cu an i tuahpiak dingmi kha vei ruahchan tuk duh hlah ti kha thazaang kan pekmi cu si. Nei ruahchan tuk i an i tuahpiak ṭung lo khan na lung a fak la. Mah ca khan minung sinin cun zeihmanh hi i ruahchan duh hna hlah usih. Bawipa sin tu in hin ruahchannak hi nei ko hna usih ti kha Jesuh min kan sawm hna. Nihin ni bia an i kamhmi vialte zong hi cu an kamhtu minung kha thaizing ah zei an lawh lai ahohmanh nih kan hngal lo. Cucaah cun minung kan i bochannak vialte kan thinlung vialte hi phoih dih hna usih law Bawipa tu hi i bochan ko hna usih ti kha Jesuh min kan sawm hna. Jeim del li kau ta hna usih. Jeim del li Caang 13 in caang 14 ka rel lai. Jeim del li caang 13 in caang 14. Nihin ah maw thaizing ah dik khual kan tlawng lai i khi ka ah kum khat kum hnih tluk kan um lai i chaw kan tuah lai i tangka tampi kan hmu lai tiah a timi hna ka bia hi ngai tuah u. Thaizing ah nan nunnak cu zei a lawh lai hmanh na hngalh ṭung lo. Nang cu minmei zammi bantuk atu te a hung um i a lo zaumi bantuk pei na si ko cu. Caang 15 Bawipa a hna tlak ahcun kan nung lai i cucu khakha kan tuah lai ti tu ah nan ti deuh awk a si. Caang 16 Sihmanhsehlaw na lung a puam i naa phorhlaw, cu bantuk phorhlawtnak vialte cu a hmaan lomi thil a si. Cucaah cun hi a ṭhami thil hi ka tuah awk a si tiah a hngal ko ṭung nain a tuah lomi cu misual a si tiah ti. Caang 14nak tu kha ka van rel ṭhan lai. Thaizing ah na nunnak cu zei a lawh lai hmanh na hngalh ṭung lo ti kha Baibal nih fiang tein chim. Thaizing ah na nunnak cu zei a lawh lai hmanh na hngalh ṭung lo. Nang cu minmei zammi bantuk te atu a hung um i a lo zaumi pei na si ko cu tiah ti. Cucaah cun mi vialte hi kan dawt ding hna a si. Pathian lawnglawng hi kan i bochan ding a si. Mi vialte kan dawt ding hna a si. Pathian lawnglawng kan i bochan ding si. A ruang na hngal maw? Thaizing hi hngalh khawh lomi a si. Cucaah cun ah hmailei ah ka dawt te ko hna la, hmailei ah ka bawmh te ko hna la va ti hlah. Hmailei kha caan um ti lo kho men. Hmailei ka dawt te ko hna la va ti hlah, atu ah daw ko hna. Hmailei ka bawmh te ko hna la va ti hlah, atu ah bawm ko hna. Hmailei cun bawmh na duh hna zong an um ti lo kho men. Hmailei ah dawt na duh hna ahcun an um ti lo kho men. Mah caah cun atu ah hin i daw ko hna usih. Hmailei cu hngalh khawh lomi si. Thaizing ah zeidah a cang lai ti hmanh ahohmanh nih kan chim kho lo. Ahohmanh nih kan hngal lo. Cucaah cun Pathian lawnglawng i bochan hna usih. Minung hi i daw dih hna usih ti kha Bawipa Jesuh min kan sawm hna. Cun dawt ka van ti tikah hin mi hi a thuk deuh in van luh ta ka duh. Mi vialte dawt ka ti tikah mu Bawipa Khrih sunparnak caah le Khrih nih a kan dawt bantuk tein dawt kha ka chim duhmi si mu. Mi pakhat kan dawt hna tikah Khrih sunparnak caah kan daw hna maw daw hna lo timi kha biahalnak taktak si. Cucaah cun mi na dawt tik hna ah hin Khrih ruang ah maw na dawt, nangmah caah maw na dawt timi kha i hal tuah hna usih ti kha tuzan ah Jesuh min kan sawm hna. A cheu cu mi kan dawtmi hna khi kanmah pumpak caah mi kan daw. Mi pakhat thil na pek hna i aw anih nih cun an ka pek khawh ṭhan la timi ruahnak te he na pek cu. Mi inn thar an caw le na va cawk a ruang cu laksawng hung ka pe ve te hna seh ti bantuk lungput zong a cawmi kan um lai. Cu mi kan bawmh hna a ruang cu bawmh ka herh tikah hung ka bawm ve te hna seh mu a timi kan um lai. Ruak hum ah kan kal le aw kei zong ka thih tikah ruak hum tu ka nei sual la lo mu ka hum ve ko ning ka mah pumpak caah minung tampi cu mah pumpak miaknak caah mi a dawmi tampi kan um. I hal ve tuah na si ve dak maw? Mah pumpak caah mi a dawmi tampi kan um. Ka dawt hna ahcun an ka dawt ve la. Ka zohkhenh hna ahcun an ka zohkhenh ve la. Timi lungput he mi a dawmi tampi kan um. Cu dawtnak cu ka chimmi si lo. Cu dawtnak cu ka chim duhmi si lo. Mi nih hong ka dawm hna seh ti na duh ruangah mi na dawtmi thamtham cu Bawipa dawtnak ai tel ṭung lo. A taktak le ngaingai te cun an i cham khawh ṭhan ko cu te. Cucu Khrih dawtnak taktak kha si lo. Cucu mah pumpak miaknak le mah pumpak zawnruahnak taktak ruangah na dawtmi hna si. Dawtnak taktak kan timi cu zeihmanh anmah sinin ruahchannak um lo tein na dawtmi hna khi Khrih nih dawtnak taktak a timi cu si. Cucaah cun pei Baibal nih ti khi rawl hrawm na sawm tik hna a ti an sawm kho ti lo dingmi minung va sawm hna u ti. Mi nan bawmh hna tikah an bawm kho ti lo dingmi minung hmanh khi va bawm deuh hna u ti cu. Cucaah cun Khrih dawtnak kan taktak kan timi cu anmah sinin ruahchannak nei lo taktak he kan dawt ding hna kha biapi tuk. Nan zei ruang dah nihin ah minung hi lungfahnak lawng te kan tlak nan hngal maw? Mi kan rak dawtmi vialte hna hi ruahchannak he kan rak dawt hna. Mi kan rak zohkhenhmi hna hi ruahchannak he kan rak zohkhenh hna. Mah caah kan rak cawmmi, kan rak zohkhenhmi minung nih zei a kan rel lo te kan lungfak tuk. Oh, an rak har tuk lio kan rak zohkhenhmi minung mu atu an i philh riangmang le a hlan an sifah le an harsat kha an i philh riangmang le atu cu an si kho cang le zei a kan rel ti lo kan ti lengmang. A kan ti lengmang ruang cu kha khan nih a langhtermi cu na rak zohkhenhmi vialte na rak dawtmi vialte hna kha ruahchannak ngei na rak dawt hna ti fiang tuk. Cham ṭhan ding in na rak dawt hna ti fiang tuk. Cucu Bible ning in cun a si ding si lo. Cun mi pakhat kan bawmh hna tikah kannih cu hi thil ka tuahpiak ah hin a nun i thleng seh ti bantuk ruahchannak kan nei. Kha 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 zong kha a si ding si lo. Nu le pa tampi an um. Nan fale nih telephone an cawk an i hal hna i, oh, phone ka cawkpiak cu a ziaza ai remh lai tiah nan i ruahchan. Nan van cawkpiak hna le phone ah an ri le nan lungfah cu a zual. Zia, phone ka cawkpiak la le ai lawm la le a zia ai thleng la ti cu nei ruahchan. A cheu cu an fale nih motor an hauh hna. Motor kan cawkpiak la le na zia nei ṭhit la maw an van ti hna le an duh tuk cu ṭhit an ti ko la cu. Ṭhit tuk an ti le a rau lo zu an ri le motor an mong le motor accident an tong. Nan lungfah cu a zual in a zual. Zia motor na cawkpiakmi kha ruahchannak ngei in na cawkpiak. Hi thil ṭha ka tuahpiak la le ka fa hi i thleng seh. Motor ka cawkpiak la le ka fa i thleng seh. Phone ka cawkpiak la le ka fa i thleng seh. Phanat ṭha ṭha, brain ṭha ṭha ka cawkpiak la le ka fa i thleng seh timi ruahchannak ngei in thil na tuah paoh ahcun na lung an fahter chinchin lai. Cucaah cun kan fale cung lawng si loin midang cung zongah ruahchannak nei in thil tuah hna hlah usih. An kan cham ṭhan te lai timi ruahchannak nei hrimhrim mi va daw hna hlah. Ruahchannak nei hrimhrim hlah. An ka pek ve ṭhan lai, an ka dawt ve ṭhan lai timi ruahchannak kan neihmi kha chet dih hna usih timi kha tuzan ah Jesuh min kan sawm hna. A taktak le a ngaingai tiah cun Minung tampi cu kan si cu mu. Laksawng kan van pek hna i kei lawm an ti lo ahcun kan thinlung chung ten ti pek an phu ti lo. Laksawng pek hmanh i lawmh chim thiam lomi hi pek ti lo ding kan ti bak hna. Mu kha a tak tak ahcun lawmhnak an rak chim lo khi a rak ṭha tuk. Mah mah hi kai fiang ve lo. Atu thlacamnak tlang ah khin Kan unau pathum an um, unau pathum an si le rian an ṭuan lo an pathum ning in. Zaangfak tuk khi an si le ka zaang an fak tuk le ka ei hnga ding zong hi ka eiter tawn hna. Zeitik hmanh kan i lawm tiam hmang lo. Kei nih le kan i lawm tian chim lai dingmi kha a hngah bang ka hngah. Voikhat cu Breakfast special bang keimah cang in cun ka tuah le an unau pathum bak cu an rak ra. Ei u ka ti hna le kan ei hna. Kan ei hna le mah ahcun a thawt tuk hna kha ka theih cu mu. An i chap lengmang ko, a thawt tuk hna. An i chap lengmang ko i zeitik ah thla sister Meng thank you an ka ti te la timi bak kha a baw bak in ka bawl an ti bak lo. Mah man ahcun an van ei dih khan kheng an ṭawl la ti kha kai ruahchan hoi. O kei nih khan ka dangh cang hna, ka chumh piak cang hna le kheng hi cu an ṭawl bak la ti bak khin kai ruahchan hoi. Kheng zong an ṭawl lo. Cabuai cungah cun ca oh vei appointment kan nei, appointment kan nei an ti an chuak diam ko. Keimah le kan pa lawng kha kan tang le ka dir le zeitik hmanh ah auh ti lo ding. Hi tluk i a fim lo mi minung hi. Kha. Mengku kai lawm tuk an ka ti dingmi te kha ka rak duh ziar cu. Khatte kha ka rak i ruahchan tuk. Ka rak i ruahchan tuk i an van ka ti lo tikah khan a celh bak ka celh lo. Dangh duhnak vialte kha a tlau dih ṭhan. Hmailei ah dangh duhnak mu ka pek ṭhan te hna lai ka timi duhnak ka neihmi vialte kha a tlau dih. Na si ve dak maw? Thil na pek hna tikah an i conglawmh lo i kai lawm tuk ti an chim lo ah khin zeitik ah dah kai lawm tuk ti an van ka chawnh la timi khi nei ruahchan el maw? Kan nei ruahchan el maw? Nei ruahchan el maw? Ruahchan a duhmi lawngte kan si. Kan i ruahchan tuk. Kai lawm tuk. A kan ti dingmi khi kan i ruahchan tuk. Kha. Lawmhnak an van chim ah pei pek chinchin kan duh hna khi. Kai lawm tuk an van kan ti ah pei zei ruang thlam kha lawng kha ka rak pek hnga kan ti lengmang ko khi. Tam deuh ka rak pek hnga lo kan ti ko cu ta. Zeitluk in thla lawmhnak chim hi ka rak lawmh mengku kai lawm tuk an ka ti khi zeitluk in thla ka rak duh tiah cu kan chim hna la mu. Sianak ah cawnai nih khin hi ka ah a ministry caah khin siamah te Kawlram ah a rak cahmi hna an um. Mah lio cu sizung ka rak um lio ah mah siamah nu nih cun a langhlat in thla a rak ka campiak bal. Cu siamah nu cu US ah a rak phan ve caah khan ah thla a rak ka campiak balmi a si ve caah hin ka va ton lai i laksawng tlawmte hi ka pek ve lai tiah ka ti. Mah lio cun thongkhat ka neih. Thongkhat ka neih i zatceo va ve bak kan si lai ka ti, keimah zanga amah zanga ka ṭhenh la ka ti le zanga cu cu bawm in kei kan le ka va ton siamah nu cu ai ṭhumhnak ah ka va ton le siama ka ti, mihi hi ka ngeihmi dihlak si ka ti, ka hlen thongkhat ka neih cu mu zaknga kha keimah ca kai chia, zanga kha envelope in ka tom le siama mihi hi ka ngeihmi dihlak te si le Bawipa rian na ṭuannak ca hmang ve ka ti le ai lawm tuk, ai lawm tuk mi kha kai lawm tuk ti lawng si lo ei, kai lawm tuk a ka ti lo tami a ka ti, a ka kuh cu mu, a van ka kuh, kai lawm tuk kan pom ta la a ka ti cu mu, keimah hi tia bak hi a ka pom cu a ṭhut bu in a van ka pom cu mu, a van ka pom, a van ka reh, ka thinlung zeidah mi thong khat lo hi ka rak pek lo, zanga lawng ka neih ka ti laklawh hoi cang ka ti, a ka pom mi ah khan ka thinlung cu kha lawng te a kal cang. A van ka zit muai cu a thiam tuk cu nih kha a dil a ka lam piak bak ko cu, a van ka lam piak, ka ṭhu i ka zoh ko, ei zei po sia mi te keimah ca ka chia mi si tiah ka ti ṭhan ko la ka ti le zanga cu ka lak le ka pek ṭhan. Ka thinlung vialte a ka lak dih kha. Lawmhnak kan cung i lawmhnak an van chim ah khan cu kan tha tho tuk ti, pek ṭhan duhnak kan nei, sinain a chim lomi cungah khan cun pek duhnak hrim kha kan nei lo, an fim lo tuk, kai lawm tuk chim te hmanh an hngal lo tiah kan ti le pek duhnak hmanh kan nei ti lo. Ka ruah ṭhanmi cu a taktak le a ngaingai tiah cun lawmhnak a chim lotu cung hmanh ah khin lawmhnak hi kan langhter chinchin ding a si timi hi ka nunnak ah fiang tein Bawipa nih a ka hngalhter. Mah caah cun mah hnu le bang in cun laksawng pakhat khat Bawipa nih pe hna a ka ti tikah khin atu le bang cun kan pek hna ka ti ti lo Bawipa nih an pek hna tiah ka ti cang. Zeicah keimah cu kei lawm an ka ti dingmi ka si ṭung lo. Hi ka pekmi hna hi Bawipa sinin pei ka hmuhmi lila si ko cu. Bawipa sin ka hmuhmi lila khi pei ka va pekmi hna si ko i a petu taktak kha Bawipa a si. Amen. Kei thamtham cu Bawipa nih a lamkaltu ca a hei ka fial sawhsawhmi pei ka si ko cu. Zia keimah hi kei lawm ti chim te hna Pathian dirhmun ah pei ka rak i chiah ko hi. Kan ning a zah tuk ah hin Pathian hmai ka khap lo. Keimah le keimah pei Pathian dirhmun ah kai chia le ka bawmhmi minung hna nih mengku kei lawm tuk an ka ti lo ka thin te hna a va hunmi hi Pathian hmunhma pei keimah le keimah kai chia ko hi keimah nih ka pekmi hna si ṭung lo Bawipa nih keimah nu hmang in a pekmi hna tu pe si ko cu a petu taktak cu Bawipa pe si ko cu ca meng ṭial a si ṭung lo timi ka van i fian hnu ahcun mengku kai lawm tuk an tiah khin kan ning a zak le a Bawipa dawh si ko cu ka ti hna. Ka van pek hna hmanh i a mengku kai lawm tuk an tiah khin ka um thiam lo. A a poi lo cu ti khi ka chim thiam lo. Bawipa dawh a si ko cu tiah ka ti khawh cang hna. Bawipa nih sunparnak co ko seh. A hlan ah cun keimah le keimah kha ka sinak kha kai theih lo. Ka sining kai hngal lo le Pathian dirhmun ah kai chia sual le keimah kha kai lawm tuk hong ka ti hna seh, hong ka cawisang hna seh, hong ka lawmh hna seh ti kha ka duh. Atu ah cun aw Bawipa ka ngaithiam. Nangmah pei a petu taktak hna na si cu. Nangmah tu pei kan i lawm tuk an ti awk na si cu. Keimah cu ka rak si ṭung lo ka ti. Mah ca cun Bawipa nih an pek hna, Bawipa nih an tuahpiak hna ti kha a si khawh chung cun atu hi ka tling cang tinak si lo cu chim cu cu tuah cu nun ka cawn cuahmah lio pi a si ti kha thazaang pe kan duh hna. Mah te cun thinlung a dam ning hi mu Bawipa nih an pek hna kan ti tikah cun kan sinah an i lawmh le lawmh lo kha kan khel ti lo. Bawipa a petu hna seh le Bawipa mah an i lawmh hlah an i lawmh lo cu anmah le Pathian si cang ka ti le kan hna ngam khawh ning ama. Aho cung hmanh ah lungfah ding um lo, aho cung hmanh ah ngaihchiat ding um lo. Aw cu zat ka bawmh lai, atu an ka bawm duh lo timi lungfahnak zong pakhat hmanh um ti lo. Kan bawmh hna zong aw Bawipa nih thazaang a kan pek min pei kan bawmh ko hna cu. Bawipa nih a kan pekmi thazaang pei kan tuah piakmi hna si ko cu. Bawipa tuah pei an i lawmh ding si ko cu ti kha kan van hngalh. Cu lawng si lo. Bawipa cung tuah kai lawm zei ruangah Bawipa mi bawm khotu dirhmun na ka chiah ca kai lawm tuk. Mi a pe khotu dirhmun ah na ka ser ve caah kai lawm tuk. Lawmhnak tu kha Bawipa sin tuah khan lawmhnak tu kha ka ngei. Cucaah tuzaan a rak rami hna zei ruangah dah pakhat le pakhat kan i pehtlaihnak ah hin lungfahnak, remlonak a tam tuk ti si ahcun Bawipa bochan loin minung kan i bochan lengmang ruangah a si ti te kha philh hlah law tuzaan thawk in cun mi vialte daw dih hna usih nain minung cu i bochan hna hlah usih. Pathian lawnglawng hi i bochan hna usih. Na va zong i bochan hlah, na fa zong i bochan hlah, na nupi zong i bochan hlah. Zei ruangah ni ni khat ah an i kaltak te lai. Mah ca cun Bawipa lawnglawng kha i bochan ko hna usih ti kha Jesuh min kan sawm hna. Taktak le a ngaingai tiah cun kan tuhmi vialte hi Bawipa nih zunnak caan ṭha a kan pek dih te lai. Dawtnak kan tuh ahcun dawtnak kan zun ko lai. Kan tuhmi paohpaoh hi kan zun lai. Mi cungah zaangfahnak kan tuh ahcun Bawipa sinin zaangfahnak kan hmuh ve ko lai. Mi cungah zaangfahnak a ngeimi cu lunglawmmi nan va si dah Pathian nih an zaangfah ve hna lai ti ko cu. Mah caah cun aho paoh kan si ah kan tuhmi kan zun te ding mi si. Dawtnak na tuah ahcun Bawipa dawtnak na zun ve ko lai. Zaangfahnak na tuah ahcun Bawipa zaangfahnak kha na zun ve ko lai. Cucaah cun kan tuhmi paoh hi kan zun dingmi a si. Cucaah cun tuzaan thawk in kan nawl ko hna, kan nawl ko hna. Mi vialte daw dih hna usih law minung cu i bochan hrimhrim hna hlah usih. Bochan awk hi a tlak hi kan tlak lo e. Mah bak hi Satan nih a kan hal le he tiah pakhat le pakhat hi kan i bochan hna. Kan ngeihmi thilri zong i bochan hna hlah usih. A dih khomi an si, a rawk khomi an si, minung hi a thi khomi kan si. Hramthawknak zong a nei lomi, donghnak zong a nei lomi, Alpha le Omega a simi kan Pathian lawnglawng hi i bochan ko hna usih ti kha Jesuh min kan sawm hna. Cucaah cun midang sinin ruahchannak kan neihmi vialte kha phoih dih cang hna usih ti kha Jesuh min kan sawm hna. Thlacamnak tlang ah khan kan upa pakhat kha a rak ra le anih nih khan ruahchannak nganpi a nei. Naaman bantuk khan mu thlacamnak tlang ka kal la le an pastor nu le mengku kha an van chuak la le ka kut an van ka tlaih la, an van ka don la, thla an van ka cam piak ta la, cung na cun ro ul kai thok te lai tiin khan ruahchannak a nei. Anih kha tlawmpal te business a nei mi si le tangka te kha a rak i phurhmi um, tangka te rak phurhmi um i keimah ca zeimawzat, kan pastor nu ca zeimawzat timi kha rak i phurhmi um. Pathian min si le laksawng kai putmi te zong hi an theih ko la le ṭhat tuk in an rak ka cohlan la ti a rak i ruah. Ruahchannak ngan taktak hi ra le mah lio bak cu tlang kha kan buai tuk lio si. Kan buai tuk lio si caah khan a phak zongah na phan maw tiah kan va chawn kho ti lo. Thla zong a khan ah kan va cam piak ti lo. Kan mui hrimhrim kha a khan ah khan kan va i langh ti lo. Cu te bak cun chun ni tla kha amah lawng khan ah rak um a lung a rak fah tuk ah hin ka tlung la rak ti. A thaizing bak ah ka tlung ṭhan la rak ti ko. Le a zan zongah cun biakinn ah kan i tong, thawngṭha kan chim le a din kha thlacam kha peh si hoi kan nih kha thlacam cu kan peh, kan chawn ti lo. Khan a celh bak ti lo le tlang ummi pa kha a va chim, an ka chawn la lo maw rak ti, an rak ka tong la lo maw a rak ti ti ah khan tlang ummi nih khan a rak ka chimh a ka ti. Ma khan a si ahcun ka ti le sorry bak si, nihin cu ruah lo pin kan rian tam tuk ruangah na phan ko le kan hna ngam le pei kan i chawnh lo cu tiah khan ka va ti le a ka lung bak bei batak ten a fak cu a ka ti. Ka lung bak fak le a ka tlung bak ko la thai ni cu air ticket hna pei kai cawk la le ka tlung bak ko la ka ti ko cang cu, na ra le kai let a te. Ma khan ei kai lawm tuk nei let le ka te nan a thaizing bak kha, a thaizing kha thla van cam, ro van ul, Bible a van rel le tette ka khang la ti. Tette ka khang la ti le tette a khan mi zong life ah cun a um rih. Tette a khan mi cu zeidah si ti si cun minung sin in ruahchannak a neih ruangah zeitluk in thla kan cungah a lungfa a thin hun mu rawh ul ai timhmi hmanh kha leti tlun bak ai timhmi Thiang Thlarau nih nun a cawnpiak i Bawipa lawnglawng ai bochan dingmi a si zia kha Bawipa nih nun a van cawnpiak tikah cun ai lawmh tuk ah hin khuaruahhar in ai lawm le a donghnak ah cun a tlun lai te cun tette a khang le zeitindah amah nih a ti hna ti cun tlang ummi vialte hna a timi cu nawl hi rak ngai u a ti hna. Nawl hi rak ngai dih u tiah a ti ta hna. Anmah nih an kan chimhmi sikan ning tein zul hna usih. Keimah bantukin na rak phak ah an i chawnh khawh lo zongah na thin rak hang lai ci, na lung rak fak lai ci timi tu kha thazaang pek ta kan duh hna ti kha thazaang zong a pek ta hna. Hi ka chim duhmi cu tahchunhnak ah Khrihfabu zongah oh kan nih chung cu pastor nih a kan len, an an nih chung khi cu pastor khi a luhchuah ka hmuh pah lengmang, kan nih vial a luhchuah lo timi te hna ah hin kan i buaipi ngai cu a herh lo tuk mi. Khual ka tlawnnak a tam tu, khual ka tlawnnak a tam tu an ka ti lengmang. Kan pastor pa cu kan nih in cu kum khat ah hin voi khat bak a rak ra lo mu siama men ku khin ha in khi cu thak khat ah voi hnih cu phan zei bantuk dek si kan thei lo an hei ti kha. Nizan khan thawngṭha kai tim, thawngṭha kai tim le ka ṭial. Tuzan cu mi hi thawngṭha ka chim la ka ti ka ṭial. A sau ngai, a sau ngai. Ah, tuzan cu a zan khatnak bak a sau lak ka tok ko lai ti ka ṭial i tuzing dei lei ah khan Bawipa nih ka fa a ka ti hawi ka ti. Thawngṭha nei timhmi kha tuzan ca si lo ee. Tuzan ca si lo. Na chim ko lai sinan tuzan ca cu si lo ee a ka ti. Bawipa zeitidah ka chim ne lai? Keimah nih cun tuzan ca ah ti bang si pei sem pei kai timh cang cu tiah ka ti. Bawipa nih tuzan ca si lo, tuzan ca si lo. Tuzan ca cu a dang kan pek lai tiah ti. Ka dir bak in a van ka pekmi si. Ka dir bak in a ka pekmi si caah hin hi thawngṭha hi a herh Bawipa nih a ti caah a si lai. Cucaah cun minung ah ruahchannak nei hlah. Minung ah ruahchannak nei hlah. Na pastor nih kum khat ah voi zeizah an len ma len lo timi ah khan na ruahchannak va bunh hlah. Mi nih a ka daw ma daw lo timi ah na ruahchannak va bunh hlah. Leiba na coihmi hna nih an i cham ding zong kha vai ruahchan duh hlah. Bawipa nih a lat in a ka cham khawh ko ti philh hlah usih. Mah caah cun minung sinin ruahchannak kan neihmi vialte hi phoih dih hna usih law minung kan i bochannak vialte hi phoih dih cikcek hna usih law a nungmi Pathian lawnglawng i bochan hna usih. Mi vialte hi i daw dih hna usih. Dawtnak caan kan nei ti sual lai lo ti kha Jesuh min kan sawm hna. Vawlei cungah hin zeitluk tawi le sau in kan nun lai timi ahohmanh kan hngal lo. Atu ahcun mino tete zong an thi ko, upa zong an thi ko. Thaizing ah ahohmanh nih kan nung lai kan thi lai timi keimah hmanh nih kei chim kho lo, nang zong nei chim kho ve la lo. Cucaah cun atu hi dawtnak caan a si. I daw hna usih. Pathian lawnglawng i bochan hna usih ti kha Jesuh min kan sawm hna. Kan dihlak te caah Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak seh.